musacho wona abigi piro na abo munywa maru kagocha mwenda agirari Nyasaye uri gura abantu mbakoroche aye korama ya Nonya ndi yari gipiyo abantu nabo batanga chimi moremere iri musacho yo abangina muri koroga otanga ati musacha bwatero uri erengewe ninkonyo musati ngo barende abantekero bakunye gukwana igo omanene ngo gokonya arase rieta ria Yesu lakini mbateba nga umwange tuturi ko mwandagira aye mwe inje nagote mwe motebi nyeju no ndi yatarete aye mwe ninje nagote mokorera maya emambye ye mugwetera sama ya yo manene ngo gokonya ari omusacho yonchoke pakekera abantu bakanyana ruru mulisi bwekanisa to kwegen basata mbalengala balisi bwekanisa balenge ibipiyo titori borongera kinera n'abantu banyasa bakungwa bangi utaguchire kanisa otegerora angiri Nyasaye gokonyera omusacha Nonya ndiyo chetoka kabo mukungu mwanyi bunoko gende chiro omusacha agaigo onyura maru otarulia magoro para aganda gochimutuno ebimbo to bwa bisegete boteyo ayego guswama atagu rora sama sibare 2020 iga kwirire minyingwa 2020 teneno omochorera nanya gosokerera inde bono na kyogokora ebodo noyo ingibono yakora kerago chikonywa nande kwa musibeli kabisa kagosoka abantu bakaki n'umunyu lakini esati yaye robutambe koreza kintu abantu bamaye batanga umukungu abwata tigango kanyi uri ara no muntu Nyasaye abanyu bandasi bari bamaye batanga yagaki egento kereke kwagwerete ningi to komanya ye to kwakiza morosi nari bari koroto Nyasaye kare moyo tigango kanyi yaye rietandororo igo no sikire bakungu ababoraka babwate EMECHANDO yani umuntu akomoteneni Komwega none uyo ukorire gwatanga ayebwika tora ikonya asubugima bwaho ninjo gutenera gaki ari abakugwe yani umuntu gwa Yesu nyete biwete abana balensiko omanya gocha gokwega nga basoya nyumba oyo nabo konyeregeza kuoroche oyo nabo konyeregeza anya ababwoye baseri byesukuru nga kyawo gokorira abana esukuru ake bakungure ni mwara ake sabu yani ngoko buru mubora kabona bakaitago linde lyo sigago ngaye kwa mukango tanure gani mbwata njenda gakonya nkyora nkonye bunure gaki nkyora nkonye utakora ndo ala konyo mugino nda abana babo baragende suku abana banyasa tigango te yumusacho ina abali kuruto mokorera amaya Nyasaye kuicharo igo no sikire nje nago tebi none gisiri nabura arare kire kwasi none kiraro murebi Nyasaye uri gurugo kwanko sieka nande kwa bekari korogo tokachi ubuli abakungu ababoraka ogo sieka nande kwa sukie kiro kwa ilanire obe. Get the point. Take a step forward.